Tere päevast, head vaatajad siit Eesti Töötukassa karjäärikeskusest. Ilus talveilm on meil täna ja täna me räägime sellisel teemal nagu külalislahkuse sektor, hotellid, restoranid, kuidas neil läheb ja kuidas on läinud. Me teame ju seda ja väga ei taha küll rääkida, et aastal 2020 toimus ju väga suur sulgemine seoses COVID-kriisiga ja see sektor sai väga palju pihta. Umbes aasta hiljem, kui see sektor hakkas taas avanema, tegime väga head koostööd, aga tõdesime, et inimesi sinna on väga keeruline taas leida. Praegusel hetkel me oleme järjekordselt nii öelda kriisi sees, mis on seotud sõjaga, seotud ka natukene majanduse jahtumisega, aga oleme optimistlikud ja vaatame ikkagi tulevasele poolaastale otsa selle pilguga, et inimestele ikkagi meeldib käia väljas, inimestele meeldib reisida, meeldib majutuda ja ma arvan, et seda saadet võiks vaadata ja soovitada ka teistele, et vaadatakse just need inimesed, kes on mõelnud, et see sektor, kus majutuses ja toitlustuses inimesed töötavad, et seal on ainult noored ja et ta on selline väga nagu pingeline ja seal on väga kõvasti vaja tööd teha ja nii edasi. Me püüame täna neid müüte natukene murda ja lahata ja jõuda selleni, et see sektor ei pea kutsuma vaid noori, vaid seal võivad töötada väga vabalt ka 55 ja vanemad ja selles sektoris on toimunud päris suured arengud, mis on seotud paindliku töötamise ajaga, tasustamisega ja karjäärivõimalustega selles valdkonnas. Ja meil on külas täna inimesed sellest valdkonnast erinevatelt tasanditelt ja mul on väga hea meel tutvustada Killu Maidla, Eesti Hotellide ja Restoranide Liidu juht. Tere tulemast! Tere! Seejärel väga meeldiv Maret Kaldma, kes on Sokotel Akseselts personali juht. Tere tulemast! Tere! Ja meil on ka Külliki Tagaväli, kes on Tallink Hotelsi hommikulaua superviisor. Tere tulemast! Tervist! Nii et nagu te näete, siis väga erinevatelt tasanditelt ja kutsun tõesti üles kõiki, kes seda kuulavad, vaatavad ka esitama küsimusi, et tõesti te saate küsida alates sellest, kuidas läheb üldiselt sellel valdkonnal, kuni selleni välja, et kuidas, ma ei tea, eile hommikusöögi pakkumine tundus ja millised kliendid olid ja millised on sellised keerukused ja rõõmud selles igapäeva töös. Aga alustame siis lühikeste tutvustustega enda kohta, et ole hea, Killu. Aitäh. Mis ma siis oskan öelda? Ma olen 45-aastane, töötanud pea 25 aastat selles samas külalislahkuse valdkonnas hotellis pidanud erinevaid ameteid alates toateenijast, hommikusöögi teenindajast, tellimuste osakonna ja hotellijuhini välja. Ja täna tõepoolest on mul suur au ja rõõm juhtida siis meie eriala või valdkonna eriala liitu, hotellide ja restoranide liitu. Seda nüüd teist aastat siis. Aitäh, Maret! Tere ka minu poolt veel kord ja mina olen siis Original Sogos Hotel Viru personalijuht. Viru hotell kuulub siis Sogose hotelli ketti. Ja meil on kokku üle 50 hotelli, et kõik ülejäänud hotellid on siis Soomes, meie oleme ainukesena siin Eestis ja toimetame siin. Viru hotell on olnud minu nii-öelda teiseks koduks juba rohkem kui 26 aastat ja tõesti sinna hotelli on läinudki need kõige paremad aastad, nii et tänaseks ma olen juba jõudnud 60. verstapostini välja, et personalijuhi tööd Viru hotellis olema teinud kõike need aastad. On vahetunud tegelikult ka tööandjad, et Sogose hotelliketiga me liitusime aastast 2003, aga Viru hotell on tõeliselt legendaarne maja ja legendaarne hotell, mis siis tähistas juba kevadel oma 50. tööaastat. Aitäh, Maret! Külliki! Nii, tere veel kord, mina Külliki ja City Hotelli läksin tööle 2004, kui see avati, Tallink City Hotell.
Töötasin paar kuud hommikusöögi teenindajana, pärast seda sain superviisoriks ja 18 aastat olen ma nüüd seda tööd teinud. Natukene muutus ametikoht, ameti nimetus, tiimijuht hommikusöögi peal ikka siiamaani veel ja ikka palavalt armastades. Siiamaani suure südamega tehes seda tööd, nii et nii ongi lihtsalt. See on uskumatu, et no, üks müüt, mida me võime ka siin hakata hiljem rääkima, on see, et selles sektoris inimesed töötavad väga lühikest aega. Praegu siin kuulates, eks ole, 10 aastat, 15 aastat, 20 aastat ja nii edasi, et see on ka kindlasti üks koht, mida te saate siis tuua välja, et mis on see, mis hoiab ja mis võiks julgustada siis erinevates vanuses ja erinevaid inimesi hiljem sinna kandideerima, aga hakkaks võibolla siis pihta üldisemast ja Killu sina kui hotellide restoranide liidu juhina, et võibolla ma põgusalt ka seda 2020 ja kui läks kõik see kinni ka mainisin, aga äkki sa räägid sealt edasi, et kui see hakkas nagu lahti minema, et kui kaugele see sektor nagu jõudis ja kas see 2019 seis jäi saavutamata või juba peagu saavutati ja kus me oleme hetkel ja mis on nagu sellised põgusad nii-öelda nägemused tulevaseks aastaks? No hetkel me oleme mõõdukalt optimistlikud ja ma ütlen mõõdukalt sellepärast, et tegelikult tahaks öelda, et me oleme väga optimistlikud, aga me oleme osanud sinna aastate jooksul või nende viimaste aastate jooksul oma optimismi natukene tagasi hoidma õppida. Et prognoosid on päris hea, et tõepoolest sellel suvel me või sellel aastal me veel ei ole saavutanud selle 2019 turismi käibeid ja külastatavusi, aga 2019 oli ka täiesti rekordaasta. Et me oleme täna kõige rohkem on meil puudu jääki sellest just välisturisti osast, mis on tegelikult majanduse nagu mootor ja ekspordi aluseks ole, et me toome väljapoolt raha sisse, mitte ei vii nii palju välja. Et see balans on praegust natukene paigast ära. Meil on väga hästi läinud tegelikult eelmistel aastatel just siseturismi poolest, et siseturism ei ole kunagi olnud nagu nii suur ja nii oluline meie sektoriaks, kui ta on nüüd koroona-aastatel saanud. Aga välisturiste on meil kindlasti tagasi vaja ja siin tõesti meil on põhjust optimismiks, et kui praegust meie valdkonna esindajad käivad erinevatel messidel ja workshopidel, me ju tegelikult teeme sellist turundustööd, räägime oma riigist, turismi sihtkohast, tutvustame võimalusi siin ajaveidmiseks, ka rahvusvaheliste konverentside korraldamiseks igal pool välismaa eriala messidel. Siis täna on see tagasiside juba selline, et nagu, mis teil veel on ja me tahame kindlasti tagasi tulla ja tahame veel kord tulla ja tutustage uusi võimalusi, et huvi on suur, päringuid on, noh, võib öelda kindlasti juba sellel tasemel, millest kujunes 2019 aasta ja eelbroneeringute hulk on samamoodi väga positiivne, nii et meil on põhjust arvata, et meil tuleb väga, väga töine hooaeg ja täna see seisuga ka, et kui me siin võibolla oleme nagu majanduslanguses ja loomulikult ega kogu see inflatsiooni probleem ei lähe meie sektorist ju mööda, aga võrreldes selle ajaga, kui meile konkreetselt kehtisid ikkagi nagu mingid piirangud, mida siis nagu, noh, mis puudutasidki kõige rohkem just nagu restorane ja hotelle ja spaasid, siis võrreldes sellega tegelikult meil on ikkagi nagu tööd palju ja ei paista seda moodi välja, et kuskil see nõudlus nagu raugama hakkab. Et selles mõttes ma nagu rõõmustan. Väga hea. See välja paistmine, ma saangi küsida Mareti käest nüüd konkreetsemalt just ühe hotelli näitel, et kas Viru hotellis sinul ja teil paistab ka see pilt selline? Ja väga paljus osas ma saan Killuga nõustuda, et oleme ka sellest nii-öelda mõõnaperioodist mõnes mõttes juba taastunud ja taastumas. Et see sügis ja praegune hooaeg on kaasa toonud ka tegelikult selle, et juba kuu või rohkemgi tagasi näiteks ei olnud võimalik osta pileteid kuni selle aasta lõpuni meie väga populaarsetele kabaree etendustele. Et tänasest me teeme nüüd kahel nädalal juba ka kolmapäeval etendusi, nii et on 4 etendust nädalas ja inimesed tahavad tulla kodunt välja, tahetakse pidutseda, ettevõtted tahavad võimaluste piires pidada oma ettevõtte sündmusi või jõulupidusi, nii et näha on, et
et kõik taastub. Taastub ja. Just ja ütleme ka nendel keerulistel aegadel ei pääsenud meie ka sellest, et me pidime osasid töötajaid koondama, sest lihtsalt muidu sellest kriisist välja ei oleks me tulnud ja kahjuks osad inimesed vahetasid täiesti valdkonda, aga nüüd on see, et praktiliselt iga päev on laual mõni uue töölepingu vormistamine, nii et inimesi tuleb juurde ja vaatame ka tulevikku väga optimistlikult, et nädalavahetused näevad juba väga ilusad välja. Ja Külliki, sina nüüd saad rääkida selle poole pealt ja võib-olla ka natuke sellist nagu minevikku minnes, et kas sellises igapäevases teeninduses, kui me räägime ka sellist nagu hotellis hommikusöögi teenindus, kas klient on ka kuidagi muutunud? No võrreldes koroonaeelse ajaga ma ei ole mitte mingisugust muutust nagu tajunud. Ma võtan hommikut inimesi vastu, pigem on nad muutunud leplikumaks, rahulikumaks. Et kuidagi võib-olla üks asi, mis nagu on muutunud, on see, et kui on rahvast palju restoranis, näiteks hommikusöögis, ja ei ole vabu laudu. Väga paljud lauad on neljased, seal istumas juba kaks inimest. Ja järjekorras sa sooviksid panna kaks inimest sinna neljasesse lauda, näiteks kahe teise inimese juurde, siis sa pead tegema eelnevad tööd, et küsides siis need, kes juba istuvad, kas ma tohin siia liita juurde, kaks inimest tuua. Ja küsida ka nende käest, kas nemad soovivad istuda sinna neljandaks lauda. Et sellega, et erinevad seltskonnad nagu võib-olla sooviks rohkem omaette olla. Just ma mõtlen kahesed kaks inimest näiteks, kui tulevad sööma. Et siis ei naljalt ei istuta ikkagi lauda, kus juba istumas kaks võõrast inimest näiteks. See on selline, mis enne koroonat nagu ei olnud. Ei, ma ei tajunud sellist asja. Hoiame distantsi. Et hoiame distantsi, jah, aga muidu on nagu ma ei taju mitte kuskilt otsast, et oleks midagi muutunud. Inimesed on ikkagi sellised nagu olid. Paljud on kusjuures kommenteerinud, et inimesed on nagu tänulikud sellest, saavad tulla välja sööma, just, et neil on jälle võimaldatud just, nagu reisimine. Just. Ja seda tegelikult ju peegeldab ka selline üleelmine turismistatistika, et see reisimise nälg on nii suur, et me nägime siin suvel, et lennujaamad olid täis tohutud järjekorrad, et maailm ei olnud selleks valmis. Reisimine on inimestel nagu väga suur selline põhivajadus. Me ikkagi tahame avastada uusi maid, uusi kultuure. Me tahame keskkonna vaheldust, et hästi puhata. Ja tegelikult, mida pingelisemaks läheb töö või keerulisemaks, seda rohkem. Me tegelikult ka väärdustame seda vaba aega ja oskame seda paremini veeta. Ja tänulikkus on võib-olla üks märks, mida me oma klientidelt küll nagu tunnetame. Just. Ja ma just mõtlen, et kas nagu see aeg, kui oli niimoodi kinni kõik, aga siis läks nagu avanes, kas nagu seal tekis ka mingit sellist suure koormuse perioodi? Kui avanes, siis loomulikult ja nüüd läheb täie rauaga edasi, nii et tõesti on palju rahvast ja see on ainult hea. See on tore. Muidugi töötajate seisukohalt see alati ei ole kõige parem, eks ole, et on täis maja ja kõik, et sa pead kiiresti tegutsema ja tegema, aga muidu isenesest on see väga hea ja kui rahvast on, siis see tähendab seda, et läheb hästi. Ma lisaks siia veel ka seda, et tegelikult see, et rahvast on ja tööd on, see töötajatele väga meeldib. Sest et päevad lähevad siis kiiresti, päevad on huvitavad. Aeg läheb kiiremini. Tööaeg läheb kiiremini. Ja sa saad nagu tunda ennast vajalikuna ja kasulikuna. Et oli ju meie majas ka aegu, kui ei olnud, teili uksed olid küll lahti, aga kui ei olnud mitte ühtegi külalist majas. Et mis see vahe töötaja, siis ta lihtsalt seisis ja oli, aga tegelikult see on mõjunud ka väga hästi sellisele sisesele õhkkonnale, et toetatakse üksteist ja toimetatakse kõik nagu sellise ühise asja nimel. Just, te olete kõik pikalt selles külalissahkuse sektoris töötanud ja kindlasti on siin inimesi, kes seda praegu kuulevad, vaatavad ja mõtlevad ja neil on mingid omad kavatsused. Oskad tuua välja iga üks võib-olla sellised kaks, võib-olla kolm teie arvates head argumenti või põhjust, miks on selles sektoris hea töötada?
No ma alustaksin võib-olla kõigepealt sellest, et see on väga vaheldusrikas. Mitte ükski päev ei sarnane teisega, eks ole ju. Et siin ootab alati ees midagi uut, midagi toredat, midagi, mis teeb nii-öelda hinge rõõmsaks. Kindlasti on tore selles sektoris töötada nendel inimestel, kes on sellised väga hoolivad, hoolitsevad, tahavad teisi inimesi aidata. Ja võib-olla kolmandaks ma lisaksin ka seda, et siin on nii palju erinevaid töölõike, et tegelikult ei teki seda hetke, et mul võib jääda igav või hakata igav ja et kui sa ise oled tubli ja tahad areneda, siis need teed on sulle kõik lahti, et need on võib-olla need, mida mina välja tooksin. Mis sind Külliki 18 aastat on hoidnud? Ja, inimesi on nii palju erinevaid ja kõik on nii vahvad. Kõik on nii oma moodi. Ja kui sa saad kedagi aidata hommikul millegi ka, siis on see päev nii korda läinud ja see kaalub üles absoluutselt kõik kogu selle mure ja kiiruse ja mis iganes võib tekida selle töö juures üldse. Et see on just see, mille nime, miks sa seda tööd teed. Ütles ka, et selles külalislahkuse selles valdkonda kirjeldavas sõnas on juba nagu üks väga oluline element sees, on see lahkus. Ja see ei ole lahkus, on külaliste vastu, et siin loomupoolest ongi tegelikult ju sektoris ja pigem kogun need inimesed, kes nagu Maret mainis, kellele meeldib või kes tunnevad vajadust nagu teiste eest hoolkonda või teistele head teha. Et me oma vahel naerame, et aga kõikidest meist ei saa ju arstid, et see on nagu võibolla esmane see, kui sa mõtled, et sa tahad nagu maailmale midagi head teha inimeste eest hoolkonda. Aga kui sa tunned, et arstiks õppida ei jaksa, siis tule külalislahkuse valdkonda ja aita siin inimeste eest hoolid seda. Aga meil seda lahkust jagub mitte ainult ju külaliste vastu, et loomapoolest lahked inimesed on ka oma vahel väga heas kontaktis ja tegelikult need toredad meeskonnad võib-olla ongi need, mis hoiavad. Et kui me kõnnime majast maie ja mina ka nüüd nagu oma ametis veel eriti kokku puutudes erinevate majadega, aga ka juba nagu eelneva karjääri jooksul, siis ma näen nii palju neid inimesi, kes on siin tööl olnud 10, 15, 20 aastat. Et me küll räägime sellest tööjõu voolavusest. Aga me ei arvasta seda, et statistikasse lähevad kõik need suvised abitöötajad, ka need, kes tulevad 8. või 3. nädalaks. Et reaalsus on see tööjõu voolavus pigem ikkagi väiksem ja meil on tõesti palju inimesi, kes on püsinud kaua. No viruski, mis sa vaatasid? Jaa, siis saime ju kevadel 50-aastaseks, eks ole, hotellina. Et meil on tegelikult tänasel päeval tööl üle 13% neid inimesi, kes on olnud rohkem kui 10 aastat meie majas tööl. Aga rõõmuga alati toon välja seda, et meil on üks kokk, kes on olnud Virus veel enne, kui Viru tegi oma uksed lahti esimestele külalistele. Nii et kokad võeti enne harjutama ja kööke valmis seadma. Et selliseid inimesi on päris tõesti arvestatav hulk meie tänasest personalist. Väga hea, Killu, et sa tõid selle sisse, et nagu öeldakse, et on olemas suured valed, väikesed valed ja statistika. Nii et jah, et see on ka tegelikult olnud üks selline püsiv arvamus, et selles sektoris on väga suur tööjõu voolavus ja siis kui inimene seda kuuleb, siis ta mõtleb, et eriti kui me näiteks soovime sinna saada ka 55 ja vanemaid inimesi, siis nemad mõtlevad ju niimoodi, et kui mina kuhugi tööle lähen, siis mina soovin sinna pikemaks ajaks jääda, aga kui selles sektoris ikkagi inimesed nii palju liiguvad, et siis ma pigem seda ei vali. Nii et see on hea siin tõesti ära mainida, et selle statistika hulka lähevad ju kõik need nii-öelda hooajalised palgatud töötajad, mis viibki selle palju lühemaks selle keskmise töötamise seal sektorist. Et selle nii-öelda müüdi saime siin praegu mingis mõttes murda. Maret, ma küsiks sinugast edasi, et kui on need argumente, mis te siin tõite, miks on selles sektoris väga hea töötada, et kuidas nagu praegu sinu vaatest on see tööturu olukord kandidaatide seas? Kes kandideerivad, kui palju?
kandidaatide seas on see olukord erinev. Tegelikult, kui me hakkame vaatama, et millisele ametikohale me otsime, siis võib see olla erinev see soovijate arv. Aga ma pean ütlema, et näiteks meie valdkonnas siin ei ole juba pikemat aega olnud sellist olukorda, et kui me kuulutame välja mõne konkurssi, et meil jääbki see uus töötaja leidmata. Nii et loomulikult ka see uue töötaja palkamine on töö ja seda tuleb võtta väga tõsiselt, et sa leiaksid üles nende kandidaatide seast need õiged inimesed, kes siis vastavad sellele, et milliseid oskusi sellele ametikohale sa vajad, milliseid teadmisi sa vajad, millist tüüp inimest, milliseid isiku omadusi, nii et ütleme, meie majas on see juba aastaid nii, et see ei ole sugugi mitte ainult personaali osakonna töö, vaid see on ikkagi kõikide juhtide töö ja oma lõpsõna ütlevad just need valdkonna juhid, kuhu see uus inimene tööle tuleb, sest nemad hakkavad ju selle uue inimesega koos töötama. Nii et jah, meie sektor, eriti koronakriisi ajal, ta sai tugevalt pihta ja osad inimesed lahkusid valdkonnast, aga ma võin ka täiesti oma maja näite peal öelda seda, et meil järjest tuleb tagasi neid inimesi, kes siis sellel perioodil lahkusid. Nii et... See on täitsa nagu kuuldub väga paljudest ettevõtetest, et tulevad inimesed tagasi, et kui me 2 aastat tagasi olime päris ahastuses, et noh, kasutades tõesti ettevõtja enda sõnu, et 2 püssi kokka läksid ehitama Soome, siis on tõsine nagu kaotus. Ja kui nad hakkavad tagasi tulema, siis tõesti on ju oluline see, et inimene teeks tööd, mida ta päriselt naudib. Et tööelu nagu võtab nii suure osa meie ajast ja kui me seda ei naudi, siis me tegelikult ju ikkagi vaikselt nagu tapame ise ennast. Et hea meel on, et need inimesed leiavad tee tagasi ja täna on ikkagi julgust tulla, et on tekinud turvatunne uuesti, et siin valdkonnas on tööd, on klienti ja enam kinni ei panda. Ega vist saabki öelda, et see talv nüüd, kus noh, tõesti on neid selliseid igasuguseid tähistamisi pidusid, saab seda kõik nii julgelt planeerida, sest veel eelmisel talvel oli tegelikult ju täpselt nii, et kas on või ei ole. Jääks? No selle talve planeerimised on küll nagu selle märksõnaga, et väga palju on jäetud viimasele hetkele ja see toob kaasa selle, et nagu võibolla ei leita või need kõige sobivamad ruumid on juba nagu hõivatud, ette planeeritud, et nõudlus on tõesti nagu olemas. Et varasemalt olid ikkagi sellised üritused ja sündmused, suuremad sorti sündmused ikkagi pikemalt ette planeeritud, aga me nägime ka, et selleks talveks tegelikult suvel veel ei olnud seda julgust nagu pikalt ette planeerida. Et noh, ka eelmisel sügisel ju me kuulsime, et hoiame ühiskonna avatuna, aga see lõppes ikka sellega, et mingi osa ühiskonnast suleti ära. Aga sellel talvel tõesti nagu kõik toimub, piirangud ei ole ja ei ole ka nagu seda hullu haigestumist. Ehk me siis õpime selle koroonaga end elama. Just. Ma veel see kandideerimise poole pealt tahtsin küsida, et mis on näiteks teil see kõige nõutum koht, kus teie otsite töötajaid? No eks see oleneb tegelikult ka perioodist, et vastu ka paree hooaega oli see kindlasti kelner ettekandja ja suvele vastu minnes kindlasti me otsime igasse sellisesse töölõiku, et kui kogi täituvusnumbrid tõusevad, siis see tähendab seda, et köögis on kokkadel rohkem tööd, hommikusöögiteenindajatel on rohkem tööd, vastuvõtus absoluutselt kogu majas, nii et seda nagu niimoodi üldiselt öelda on suhteliselt raske, et ta ikkagi oleneb sellest perioodist. No võtamegi näiteks tänase päeva, keegi nüüd siin kuulab, tekib huvi, et millega ta peaks arvestama, kui ta nüüd soovib teile tööle kandideerida. Millest pihta asja hakkab ja mis voorudega see asi siis nagu päädib? No hea meelega me võtame inimesi juurde, aga praegu täna töölaual on tegelikult mul 3 kuupäeva,
mis vajavad tööjõudu. See on 24-25 detsember jõuluõhtusöögid ja 31 detsember, et vanaasta õhtu, et restoran nendele päevadele vajab tööjõudu siis tegelikult me kasutame seal ka renti, et kui need on nii üksikud päevad, aga rent on ka selles mõttes väga hea variant inimestel tulla ja teha see esimene selline tööamps ja seda kaudu siis nagu kogemust saada ja valida. Teile kinnitasingi ühe töötaja, kes oli ka varasema ettekandja kogemusega ja juba jõudnud ka sinna kuldsesse keskikka üle 50, nii et tema kogemus oli tõesti niivõrd arvestatav, et rõõmuga võtsin ta nendeks päevadeks tööle ja mine sa tea, et äkki saab püsiva töötaja. Tegelikult võib-olla nagu kui valdkonnast üldiselt rääkida, et milliseid töökohti võib-olla kõige rohkem otsitakse, siis täna kindlasti on kokad. Kokkade puhul küll on tõesti selline erialane ettevalmistus oluline, aga paljud ettevõtted pakuvad selliste algõpet ka koha peale, et võtab peakokk oma käe alla õpilaseks ja sealt edasi läheb. On kindlasti teenindajad, kelnerid, ettekandjad toitlustuses. No mida rohkem suve poole, seda rohkem otsitakse ka puhastusteenindajaid ja toateenijaid. Et need on kõik sellised nii-öelda nagu sellised esmatasandi töökohad, mida pakutakse. Aga mis on võib-olla oluline ka lahti rääkida siin, et kui me räägime just hotellidest ja restoranidest, siis tegelikult see liikumine sealt esmatasandilt järgimistele tasanditele võib toimuda väga kiiresti. Et kui inimesel endal on ambitsioon, ta tahab võtta rohkem vastutust, ta on hea inimestega suhtle ja ta on võimel uusi inimesi välja koolitama ja natukene nagu suunama juhtima nagu Külliki kõik näitel tegemist, et siis tegelikult see edasi liikumine toimub väga kiiresti. Ja hotellis ka, et kui mõelda selle peale, et noh, ma tahaks näiteks hoopiski kontorist tööd teha, siis tegelikult enamus näiteks tellimuste osakonna või ka turundus või müügiosakonna inimesed on välja kasvanud niimoodi, et nad on tulnud hotelli kõigepealt administraatoriks või portieks või toateenijaks ja sealt edasi liikunud. Et no minu esimene töökoht oli ka toateeni ja ma olin 3 kuud suvel hotellis koristasin tube. No siia maani ainult head mälestused, et üks parimaid töökohti. Aga see tegelikult hotellides tõesti niimoodi toimub ja see ei ole nagu see Ameerika legenda uksepoisist hotellijuhiks. Et kui me vaatame täna näiteks, kui ma mõtlen Tallinna hotellijuhtide peale, siis valdava enamus nendest on läbidinud kõik need astmed. Aga seda päris kiiresti. Külliki, millal sina viimati mõne töötaja pidid värbama ja mida sina silmas pead? No konkreetselt, eks mina oma ülemusega vaatame üle siis, kes tulevad kandideerima, aga ma ei olegi nii ammu kedagi värvanud. Aga sul just tuli üks uus inimene tööle? Tähendab, see oli kuskil, tema tuli... Mina teda ei värvanud selles mõttes, et tema tuli juba kõrgemalt poolt, tuli tema proovi hommiku sööki ja nii ta jäi, aga meil on nii vanad olijad, et lihtsalt hetkel ei ole kedagi. Külliki on tõesti meeskond, kes on väga hästi püsinud juba aastaid ja pigem ongi, sinul ongi ju tegelikult, kui me räägime vanuseklassist, on pigem sellised väärikama seas inimesed, kui ei ole väga palju noori. Jah, kummaline on see, et tiimi kuulub 13 inimest ja nendest 8 on töötanud üle 15 aasta. Me oleme kõik koos töötanud. Me olemegi nagu üks pere, nagu teine kodu. Et me tunneme teine teist, üksteist kõike niivõrd hästi, nagu oma viitsõrme. Et võib-olla sellepärast see värbamisprotsess ongi jäänud mingil määral olemata. Et olegi vahekeda. Jah, et on olemas oma tiim, aga suvit ikka tulevad ja on ja katsetavad ja noored ja proovivad ja on need, kes tulevad tagasi ja need, kes on lahkunud mõned üksikud meie tiimist, need...
Need aga... peavad meid meeles kogu aeg ikka käime läbi, nii et selles mõttes on see suhtlus võrratu. Mm-hmm. Teised hotellid tihti peale on külliki tiimi pärast Tallinkile kadedad, et see on iga hotellijuhi unistus, et sul on nagu hea püsiv meeskond, eriti tore, kui on tõesti selline nagu grupp, kes hästi kokku hoiab. Tavaliselt hoitaksegi kokku, aga sul on veel väga hea, et sul on ka võibolla keskmisest vanem vanuse grupp. Et me oleme nii kaua koos töötanud, et lihtsalt sa juba tead kõikide pahasid. Kas on paha tuju ei olegi üldse kellegi? No tõesti, ma ei, pigem siis on millegi pärast mures või ja siis ongi see, et sa lähed ta juurde ja küsid, et mis sind murelikuks teeb ja siis räägitaksegi, et see pead olema natuke psühholoogi ja natuke kõike ja siis... Ja nii ongi lihtsalt, me olemegi koos. Ja kindlasti see paistab külalistele ka välja, kui nad tajuvad seda, et see meeskond on üks selline väga ühtehoidev, tulevad teine teisele appi, kõik tegutsevad ühise eesmärgi nimel. Et, siin on, selle puhul, hommikusöögi puhul näiteks ongi see, et kuna me oleme nii kaua koos töötanud, siis me ei peagi, meil on juba sõnad, et ta selge, mida keegi teeb, et sa näitad ainult silmadega ja juba on selge, mida sa tahad öelda või kuhu minna või mida peab tegema, et selles mõttes on nagu... Aga siin ma tahan küsida, et sa just jagasid, et sul tuli üks 69-aastane, kaua tuli teile, kuidas tema teie silmsidest nüüd nagu välja loeb? Temaga me oleme eelnevalt juba rääkinud kõik asjad selgeks, kuidas meil toimib ja ta haaraski kõigest... Kohe klappis. Täiesti. Jaa, absoluutselt. Klappis järjekordselt ja klappis nii, nagu ta oleks juba aastaid meil töötanud. See on selles mõttes nagu uskumatu. Seda on väga hea kuulda, aga see inimene, kes nüüd seda siin kuulab ja vaatab, muutub kurvaks sellepärast, et teil on kõik kohad täidetud. kas see on pigem erand, et on tõesti niivõrd tiim seisab koos või noh, sest muidu ju ei otsitaks? See tegelikult pigem on jah. Paraku erand, sest eks meie mure nagu on mõnes mõttes see, et meil on väga paljudes majades on ikka hästi noor kollektiiv ja tihti peale tullakse meie valdkonda tööle kooli kõrvalt nagu ajutiselt on ja et noh, nii kaua kui nii ma ülikoolis käin, ma saan, nagu me pakume väga painlike töötingimusi, et saab tõesti väga väikese koormusega tööl käia, siis on see just nagu ideaalne lahendus nagu tudengitele ja kooli kõrvalt töötamiseks või suve vahaaegadel, kuna meil ongi suurem nõudlus. Aga see on meid natukene nagu hätta jätnud, et meil tegelikult kõik ettevõtted tunnistavad, et meil on vaja nagu seda püsivamat seltskonda, seda stabiilsemat. Mm-hmm. Meil on vaja seda elukogemust, seda noh, juba nagu välja kujunenud endas kindlaid isiksusi, sest mida kindlamini sa ennast tunned, et seda paremat teenust sa saad ka pakkuda. Teenus on hästi oluline, on enesekindlus ja isikupära ja kõik see kokku. Ja see sama Külliki näide, et see räägibki sellest, et tegelikult kui on juba veidi küpsemas eas inimesed, siis nad on stabiilsemad, nad ei torma ringi, nad ei otsi uusi seiklusi. Just ei arva, et igal pool mujal on muru rohelisem. Ja sa võid nende peale kindel olla. Ja. See on nagu just üks punkt, mis... Ärme noortele liiga tee. Tegelikult just võtta sellel suvel meil tuli hästi palju, tuli just noori, tuli kooliõpilas ja isegi nagu 16-17 aastaseid nagu tuli sektorisse tööle. Ja ka see oli väga paljudele ettevõtetele oli hästi positiivne kogemus. Mm-hmm. Aga väga paljud ongi esile toonud selle, et ei saa ka kollektiiv võib-olla liiga homogeensena hoida, et sul on vaja nagu igast ühest midagi, et see tegelikult nagu annab sulle igale kollektiivile juurde, kui sul on nagu mitmekülks, sul on erinevad elukompetentsid. Aga ja noored just õpivadki ju vanemate olijate kõrvalt. Jaa, selles mõttes, et silmad ette ja nii need kogemused ju tulevad just vanadelt olijatelt. Ja teisest küll, noored ei lase vanadel nagu kuidagi nagu ära vajuda, sest nad hoiavad see nooruslikust üleval kogu kollektiivis. Täiesti. Ehk et üks teema, mida me tõesti täna soovime ka nagu siin ümber lükata või murda, on just see sama, et ka 55 plus, noh, räägime umbes nagu sellisest vanusest, on täiesti see... sihtgrupp, kes selles sektoris võiks töötada. Senimaani on see päris palju olnud selliste noorte koolikõrvalt töötavate inimeste pärusmaa
ja võibolla natukene keskendukski nüüd sellele, et siin nagu ma ennist ka ütlesin, on nagu läbilõige kogu selle sektori valdkonna tegijatest, et mis on siis nüüd need kohad, mida te saate välja tuua, et võtta maha siis need kahtlused ja hirmud just sellel inimesel, kes on võibolla seal võibolla pensionieelse seas ja soovib teha sellist osakoormusega tööd, valida, millal ta teeb. Mis on need kahtlused, millega te peate nagu võitlema, et pärast tänast saadet tuleks kandidaatega selles seas inimestest rohkem? Ma võibolla alustaks sellest, et võibolla on natuke liiga vähe räägitud ka sellest, et meie sektoris töötab juba küpsemas vanuses inimesi. Et on räägitud sellest, et noored tulge suveks tööle ja on nagu sellele keskendatud rohkem oma tähelepanu kui sellele, et kes meil siis juba töötavad ja millises vanuses need inimesed on, milliste oskustega need inimesed on, millistes ametites nad töötavad. Nii et tegelikult igas eas ja igasuguste erinevate soovidega inimestele meie sektoris tööd leidub. Et tõesti on võimalik töötada väiksema koormusega, on võimalik töötada täistööajaga, on võimalik töötada väga hommikustel aegadel, keskpäeval, õhtustel aegadel, isegi öösel. Et tegelikult meie sektoris ongi see, et meie sektor ei ole see, et me oleme lahti esmaspäevast reedini ja 9:30 vaid seda paindlikust on meil palju rohkem. Ja Marat tõi väga hästi välja selle, et meil tõesti nagu on ju kogemusi, kus inimesed erinevatest vanusegruppidest juba töötavad ja väga edukalt ja väga pikaajaliselt ja mõtlegi valdkonna vahetusele. Et me räägime sellest võibolla natukene liiga vähe ja tulipunktis on need noored, aga mis ma tahaks öelda, et nagu kui vanem generatsioon või küpsed inimesed mõtlevad karjääri muudatusele ja võibolla nagu parasjagu see töö, mida kas praegust tehakse või mõnda aega tagasi tehti, et see kas enam ei köida või ei leia selles enam nagu väljakutseid, et ka nagu üsna küpses eas võib teha karjääri muudatust ja see võib tuua täiesti nagu uue arengu tee. Et ma ei ütle 55 pluss, ma ütlen isegi 65 pluss, 75 pluss, et kui nagu tervis on hea ja kodus on igav, siis noh, meie juures tegelikult igav ei ole ja võibolla nagu see hea töökeskkond ja see tuleb nagu iga päev, noh, mitte just nagu peole, see tuleb ikkagi tööd tegema, aga sul on ikkagi mõnusalt disainitud kliendikeskkond, kus seda tööd teed, sul on toredad kolleegid, me kõik paneme ennast hommikul ilusasti riidesse, värvime huuled ära ja noh, tegelikult on äge. Ja tegelikult on ju mõnus ainult number. Selles mõttes, et ikkagi ei saa ju öelda, et oh, mis nüüd mina, et ma olen nii vana või mida iganes. Ei ole nii. Ja praegu ka, kus meil on ka neid sektoreid, millel ei lähe nii hästi ja kus kahjuks inimesi koondatakse, et siis ka mina küll julgustan, et tulge ja õppige ümber ja tulge õppige teenindussektorit ükskõik, kui te ei ole seda ka mitte kunagi varem teinud, et asi on kõik tahtmises. Ja soovis seda teha, et meie selles valdkonnas oleme valmis neid inimesi õpetama. Üks asi võibolla, mis hirmu nagu maha võtaks, et noh, me kõik oleme lugenud ajakirjadest ajalehtedest mingisugused õõvastajad pealkirjad, teenindajatel on nagu tohutud pikad tööd, on nii füüsiliselt väga raske töö, nõmedad ülemused ja siis on sõimlevad kliendid. Noh, olge mausad, seda tuleb ette. Igas töös on nagu oma neid pipra tükke aegalt sees. Aga 99% on küllik, no sa saad ju kinnitada, et tegelikult on meie töö tohutult emotsionaalselt laadiv, et sa lähed tööle ja sa vahetad nagu positiivsed emotsioone 99%, siis tuleb see üks piprad ära, korraks tõmbab selle tuju alla, aga noh, hästi paljud on ka kommenteerinud seda ja mul viimane kogemus oma kodust tütar käis suvel tööl ja ütleb, jah, õhtuks on võibolla jalad veits väsinud, aga energia on laes, et teeks veel midagi. Väga hea. Sa tõid nagu ühe sellise võibolla hirmu või pelguse koha välja, mis on see samat suur töökoormus, eks ole, et noh, tulevad võibolla ka hommikusöögile, kliendid tulevad kõik samal ajal ja väga suur tempo ja nii edasi. Mis veel
on need olnud sellised kahtlused või hirmud, millega te olete kokku puutunud, miks just siis 55 pluss ei ole kandideerinud ja mida te saate ümber lükata? Võib-olla ka see, et inimesed pelgavad, et selles sektoris on nii palju külalisi, kes tulevad välismaalt ja kes ei räägi meie keelt ja et me jääme sellega hätta. Et seda hirmu ma julgeksin ka kindlasti maha võtta, et ka kehakeel on keel ja kui sa ikkagi tahad aidata, siis sa saad seda teha ja sa saad õppida ka töö käigus, et tegelikult ka see sõnavara, mida ühes või teises ametis kasutatakse, see kordub ja tasapisi minna edasi selle ka selle keele omandamisega, et kindlasti see ei saa jääda takistuseks. Keelt õpibki ju praktika käigus tegelikult kõige paremini, kui ikkagi mingisugune väikegi baas on olemas, siis selle taha ei tasuks küll nagu nüüd takarduma jääda. Et ja meil on alati palju abistavad kolleegid, kes aitavad ja mida iganes. Ja see julgus. Just, ja see julgus. Et ei pruugi karta, et kui ma perfektselt ei oska, siis ma ei tee üldse oma suud lahti. Et juba kui sa ütled ikkagi selle külalise emakeeles kasvõi see sama tere hommikust, see juba tulatab see juba täpselt. Ja kus juures külalised on ise ka väga toredad. Kliendid on ju nii toredad. Nad aitavad kaasa. Kui nad küsivad midagi, siis nad alustavad ise vestust selle sama teenindajaga ja sealt läheb edasi nii vahva suhtlused lihtsalt. Tore on kuulata. Kas on veel midagi või mis peaks muutuma, et tuleks neid kandidaate rohkem? No võibolla me oleme natukene ka kinni jäänud selles, et me sektori ettevõtetena ka ise oleme nii-öelda oma töökohti reklaamides kasutanud just visuaalselt need kõige nooremaid inimesi modelli nägudega ja mitte nagu neid, kes meil päriselt tööl on. Et eks me peame seda muutma ja siin kahtlemata on tekinud ju ka selline arusaam, et meil ongi tööl noored inimesed, aga kus on tekinud, et kui me mõtleme selle peale, et millal see turism ja millal meie sektor nagu kõige kiiremini arenes seal 90. teisest pooles, kus väliskülastajad hakkas äärest rohkem ja rohkem tulema, siis tõesti nagu võetigi tööle need, kes oskasid ingliskeelt ja kellel oli ka arvuti kasutamise ja oskus, need paratamatult sellel ajal olid noored, aga täna tegelikult kõik ka vanemad inimesed mingil määral ikkagi nagu räägivad, me ju käime reisimas välismaal, et see sama tase, mis me ise reisil olles kasutame, see tegelikult on nagu täiesti piisav tase juba, et nagu ka hommikusöögil või niimoodi teeninduses baas oskustega hakkama saada. Sealt edasi tegelikult praktika käigus tuleb väga palju ja väga kiiresti juurde. Täitsa nõus sellega, et ka need visuaalid, eks ole, et siin mõned aastat tagasi ju Rimi tegi seda kampaaniat, et nad kasutasidki oma visuaalides küpsemas eas inimesi ja juba sihtisid mitu aastat tagasi seda põlvkonda, kellest me siin ka täna räägime. Me julgustaks ikkagi, et tulge proovima, et on võimalik teha neid tööampse. Et niimoodi nagu aru saada, et mis sektoriga on tegemist, mis tööga on tegemist ja samamoodi ka, et mis ettevõttega on tegemist. Et ega ettevõtete lõikes on ju ka kindlasti nagu on nõudmised erinevad, on meeskonnad erinevad, aga eks see külalislahkus on see, mis meid ühendab ja proovima tasub tulla, aga see ju tükki küllest ära ei võtta, et kogemused on ju need, mis rikastavad. Absoluutselt. Võibolla üks, millest me oleme siin niimoodi mööda praegu hiilinud, töötasu. Et räägiks natuke nägu. Ei ole hiilinud. et kas see võib olla ka, et kui me saame nagu oletada, et kui see töötasu oleks kõrgem, kas siis võiks tulla sinna sektorisse rohkem ka küpsema seas inimesi või kuidas sellega on? Oleks. Tegelikult on niimoodi, et ma pean ütlema, ma olen statistiliste numbrite ka töötasu poole pealt siin viimasel aastal võibolla rohkem kokku puutunud kogu sektori üleselt ja vaadan, mis seal siis nagu sees on. Ja ise ka nagu väga imestan, et kus statistikamet need numbrid saab, aga Excel on nagu päris mitu aspekti, mis segavad selle õige numbri ära. Ehk siis mina nagu ütleks, et ärge vaadake statistikameti numbrid, vaadake nüüd reaalselt ja konkreetselt neid töökuultusi, mis on avaldatud ja järjest rohkem ettevõtteid paneb oma palganumbri sinna juurde, palk alates. Ja see ongi see number.
Ehk siis, no miks see ei ole statistika tõene, on esiteks see, et teendus on ju näiteks ettekandjad, kelnerid, väga suur osa nende töötasust on ju jood rahad, mis mitte kunagi sinna statistikasse ei jõua. Teine asi on see, et jah, tõepoolest, kui me võtame nagu ajutist tööjõudu, me võtame noori õpilasi, kellele me alles nagu nii-öelda õpetame tööharjumust ja me teeme seda tõesti 8-3 nädalaks, siis me ei maksa ka neile päris sama töötasu, mida teevad püsitöötajad selles sektoris, kes päriselt juba nagu väärtust tagasi annavad. Ja võib-olla nagu kolmandaks, mis ma julgustaks, et see töötasu alates, et see on see värbamise tase, kus tegelikult oskust ja ka vastutuse suurenemisel väga kiiresti liigutakse edasi. No tõesti tohutult kiiresti. Ja meie oleme oma ettevõttes loonud sellise palgasüsteemi, kus meil ongi ametite lõikes 3 erinevat taset ja kõik oleneb selle inimese oskustest, kogemustest, et kui ta tuleb siis selle kõige madalama palgatasemega, siis sellest, kui tubli ta on, kui kiiresti ta õpib, olenebki see, kui kiiresti ta sellel palgaredelil nii-öelda edasi liigub. Ja me oleme nüüd taas saanud panna töösse ka sellise lisatasu või tulemustasude süsteemi, kus me oleme pannud paika ka teatud eesmärgid, et kui nüüd see meeskond need eesmärgid täidab, siis töötajatel on võimalik teenida lisatasu seal teatud summades ja erinevad müügivõistlused ja sellised hoovad on ka juurde toodud, mis siis ka nendel aktiivsematel ja tublimatel võimaldab rohkem teenida ja nagu Killo ütles, et see, millega töökuulutusi avaldatakse, ongi see algtase, et alates millest siis nagu võetakse. See on tõesti sektoris on hästi palju nagu tulemustasusid sõltuvalt siis nagu reaalselt iga inimese või meeskonna panusest, et see on päris oluline. Võibolla see, mis sa ka välja tõid, et osa sellest tasust jah, ei tule nagu ametlikult välja, kui me räägime näiteks sellist, noh, nagu mis lisaks veel pannakse jootrahana ja nii edasi. Kuidas meil selle kultuuriga on? Kas meie enda siseklient jätab rohkem sellist tippi kui välisklient? Oskate seda kommentaari? No hommikus see küll nagu väga vist ei jääta, eks ole, aga tegelikult nii palju, kui ma olen siin erinevate ettekandjate kellenitega suhelnud, see jootrahade süsteem on tõesti mulle nagu või see trend on nagu viimasel huvi pakkunud, et on kohti, kus inimesed teenivad selle jootrahaga endale teise või kolmanda palga ja on kohti, kus seda jootraha jäetakse pigem vähem. Ja kultuuridele ikkas tõesti on erinevused, aga soomlased väga ei kipu nagu jätma. Teisest küllest eestlaste seas on see ikkagi nagu kasvav trend, et kui sul on hea teenindus, siis sa märkad seda ja vastavalt siis ka nagu premeerid seda teenindajat. Ja see on tegelikult väga armas komme ja kindlasti nagu teenindajale läheb väga hästi korda. Aga üks siis, mida me ei rääkinud, aga mis on tegelikult valdkonnas jube oluline, on see, et me unustame ära, et nagu et töötas on üks asi, aga kui sa tuled hotelli tööle, siis sisuliselt on sul peaaegu tasuta söök, sul on tasuta vormiriided ja vormiriiete puhastus, ehk siis sa käid tööle, sul sellega mingi lisa nagu kulutusi endale kaasne, et pigem vastupidi, sa oled hoitud, sa oled toidetud, sa oled riides ja selles mõttes on see nagu ka väga meeldiv valdkond, kus tööd teha. Ja seda, et me saame pakkuda ka soodustusi oma toodetelt, teenustelt, erinevate koostööpartneritega läbi räägitud soodustusi. No ketihotellina on veel ketihotelli soodustused mujal riikides. Ja on ju ka see, et ka maksud soosivad seda, et ikkagi kui sa toetad seal teatud tervise või spordiga seotud tegevusi, et see on tööandjale maksuvaba ja väga paljud tööandjad on läinud seda teed, et pakkuvad muuses mitte ainult sport, aga ka selline erameditsiinikindlustus on väga levinud hotellide restaurantide seas, mida oma töötajatele pakutakse. Mis on, kui võrrelda näiteks 10 aastat tagasi ja kui oleks sellesse valdkonda soovinud tööle tulla ja nüüd tänast päeva, mis on nagu selline peamised muutused, mis on nagu toimunud, miks tulla?
10 aastat tagasi oli meil päris ikka buumi aega on ja et meil oli ikkagi nagu tööd palju, turism järjest kasvas, aga võib-olla nagu praegusega võrreldes, et kui me arvestame seda, et me 2 aasta jooksul oleme sektorist ikkagi cirka 10,000 inimest nagu kaotanud, suures osas on nad juba paljuski tagasi tulnud, siis aga sellegi poolest, et meil on vaja täna rohkem, kui meil on, siis ma arvan, et sellised nagu karjääri või eneseteostuse võimalused tänasel päeval on veidi paremad. Eks ma siin aasta tagasi tegin nalja, et 90-ed on tagasi, kui 90-ed oli niimoodi, et nagu tulid alustasid täna hommikus ja siis üle on maalt see juba nagu FNB juht. Et siis väike sõike paraleel oli, et meil tõesti on nagu nõudlus on mitte ainult teenindustaseme, aga sealt edasi ka superviisorite selliste osakonna juhtide, meeskonna juhtide, vahetuse juhtide järgi päris suur ja seal on võimalik nagu kiiresti liikuda. Ja võib-olla ka see, et võrreldes ütleme sellise 10 aastat taguse ajaga järjest rohkem me koolitame ise koha peal ja järjest rohkem me tegeleme ka selle ütleme selle atmosfääri, tööatmosfääri kujundamise ja sellega, et me jälgime seda, milline on meie töötajate töörahulolu ja tegeleme sellega, et mida annaks ühiselt ette võtta, et inimesed tuleksid igal hommikul särasilmades tööle. Ehk siis tööandjad, personaliosakonnad, kui turundusosakond kujundab sellist nagu klienditeekonda ja mõtleb, kuidas seda arendada, siis täna nagu ettevõtete juhid ja personalitöötajad kujundavad hoolega sellist nagu töötajateekonda, et kuidas teha nii, et uuel inimesel ettevõttesse saabudes oleks selline hästi hoitud ja toetatud keskkond, kuidas ta saaks omandada mõnusalt oskused ja tegelikult on seal hästi suur osa ka selles, et võib-olla 10 aastat tagasi oli meil sektoris ikka päris palju sellist ületöötamist, nagu tohutud stressi. Eks seda on nagu siia maani siin ja seal vähemal või rohkemal määral alles, aga suund on hästi selgelt sinnapoole, et me peame pakkuma sellise hea tasakaalu ja me ei tohi lubada inimestel liiga palju tunde teha, et nad ennast ära väsitaksid. Et see on ju kohe klienditeenduses tunda, et kui sa ikkagi oled nagu 7 päeva järjest tööl käinud, siis see 8. päeval võib-olla enam nagu nii säravalt ei naerata. Võib ära rikkuda selle eelmise 7 päeva kvaliteedi. Ja kindlasti, mis ma veel lisaks on ka see, et oluline on ka see, et kuidas toimub nende töötajate nii-öelda organisatsioonist välja saatmine, kes otsustavad põhjusel või teisel lahkuda. Et kui ikkagi minnakse lahku sõpradena ja jäetakse lahti see uks tagasi tulekuks, et noh, see on meile ka toonud inimesi tagasi. Et selline inimlik suhtumine ja et me kõik oleme nii-öelda partnerid, et me oleme tulnud sellesse ettevõttesse tegema tööd ja et need omavahelised suhted ja see oleks kõik selline väga mõnus. Kas ma võin nagu niimoodi arvata näiteks, et kui ma 10 aastat tagasi oleks soovinud tulla tööle, oleks mul öeldud, et jah, siin on sinu tööaeg, siin on sinu tööobjekt, võta või jätta ja kui see mulle poleks sobinud, siis noh, paraku ei sobi. Kui ma täna tulen ja ütlen, et võt, mina saan töötada ainult 3. päeva õhtuti ja reede hommikuti ja nii edasi, kas see on ka muutunud, et tööandjatena selles sektoris on mindud kuidagi nagu paindlikumaks, et püütakse leida nagu sellele kandidaadile siis see sobiv töötamise võimalus? Kindlasti on see paindlikkus nagu väga tugevalt edasi liikunud ja ütleme nii, et kui siin 10 aastat tagasi oli nendel otsestel juhtidel, kes siis tegelesid töögraafikute tegemisega, seda märksa lihtsam teha, siis tänasel päeval on ikkagi see, et kes õpib, kellel on vaja hommikul jõuda lapslasteaeda viia, kes peaks jõudma peale kooli oma lapselapsed vastu võtta ja nendele soe toit lauale panna, nii et sellist tööandja poolset paindlikust on juurde tulnud küll päris palju. Et
ja vastasel korral, kui sa ei ole see paindlik tööandja, siis sa oledki hädas, siis sul ei olegi töötajaid, et nii see lihtsalt paraku see tööelu liikunud on ja mida ma näen ka see, et on teatud rühm inimesi, kes nad ei tahagi ennast nagu väga kindlalt siduda ühe või teise ettevõttega. Seal on nii noori kui eakamaid inimesi ja nad tahavadki käia nende tööampsudega siis kui neile sobib. Et meie kasutame siin neid tööampsu variante päris tihedalt aegajalt ja seal on ka välja kujunenud tegelikult meile juba sellised nii-öelda püsitöötajad ka igas vanuses, et kes käivadki siis, kui neile sobib ja noh, nii ongi ja paljud on ka need, kes esmaspäevast reedeni töötavad tõesti kuskil kontoritööl ja siis tulevad ka läbi nende tööampsude näiteks meile hommikusööki, ütleb, et see on ideaalne vaheldus minu sellisele argitööle, et ma saan tulla inimeste sekka, ma saan tulla teenindustööd tegema ja et kui ma töölt koju jõuan, siis alles minu pere hakkab ärkama, et mul on veel see terve nädala vahetus laupäev pühapäev ees. Ühesõnaga on inimesi, kes töötavad veel teistel töökohtadel ja lisaks. Ja siis nendele sobivadki see. Ja, et see meie sektor on ka selles osas nagu hea variant, et sa võid võtta lisatööna seda. Muidu pärspõli õpetajad käib meil suviti sektoris töö ja nemad, kui nüüd küsida, et kuulge, kas te ei peaks mida puhkama, siis on see, kuulge, see ongi puhkus, see on parim puhkus. Et on inimesi, kes ei taha ju nagu tervet puhkust nii-öelda rannas mööda saata. Või koolikokad. Või koolikokkade. Koolikokkadele ma usun, et jah, leitakse rakendust nagu suvisel ajal ka, aga neil vist nii suurt puhkust ei ole kui pedagoogidel. Ja Külliki, kas sellist paindlikku töötamist ka teie meeskonnas tuleb ette ja kas keegi töötab ka mõnel teisel töökohal sama aeg? Ikka on teisel töökohal töötajaid. Aga kuna nagu ma ütlesin, et on väga paljud on meil juba pensioniaas, siis nendele sobibki ainult see koht, see töö. Ja graafikus on ikkagi nii, et on väga palju paindlikust. Siiski, et... Kuidas sa graafikuid teed? Kas sa saadad laiali või tegelikult inimesed saadavad sulle, millal nad tahavad tulla? Kõigepealt see tühi graafik on mul nina ees ja siis nad panevad ise ennast paika, nii nagu nendele sobib. Ja siis selle lõpulifi alles annan mina. Selles mõttes, et vaatame koos. Mitte kunagi ma ei muuda mitte midagi iseseisvalt üksinda, vaid see peab olema kõikide kooslus, kõikide kompromiss. Et kõigile sobib ühtemoodi ja samas kui on vaja... Ma tean oma tiimi, eks ole, ma võin elistada hommikul kell 4:30 öelda, kuule, kas sa saad tulla teine ei haigeks. Jah, ma tulen. Nii ongi. Ja see ongi see tiimi töö, eks ole, et ta tuleb, ma tean, et ta tuleb välja. Ja sest keegi teine tuleb eks ju mõnel teisel korral, kui tema on haigeks. Või on siis vaja arsti juurde minna või kuskile, see paindlikus peab olema iga hetk. Ja see teadmine teistel sinu inimestel, et jah, sa saad vastu tulla, sulle tullakse vastu. Kui sina tahad ära minna, siis tullakse sulle vastu, võimaldatakse sulle ära minna selleks, et ise saaks järgmine kord või mida iganes. Et nagu, see on lihtsalt läbirääkimise küsimus ja nii on. Suurepärane. Järgmine siis selline teema on siin välja selgitatud, et paindlikkus on täiesti igapäevane. Absoluutselt. Ei ole sellist, et kui mulle sobib ainult nendel päevadel, et siis ma tööle ei pruugi saada. Et valdavalt ikkagi arvestatakse sellega, et millal saab see töötaja teha ja sellega. Valdavalt on ettevõttes tõesti graafikud ja tehakse nii nagu töötajad ette annavad. Loomulikult on arvestatud ka tööandja vajadus, et millal üldse nagu tööd on vaja teha. Seda nüüd ei saa, et hommikusööki teenindaja tahaks õhtul hommikusööki ette kanda. Ja kui on ikkagi 100 inimest ainult majas, siis on ju mõeldamatu, et on 8 või 10 teenindajat. See sõltub ka, kuidas moodi majatäituvus on ja tänu sellele, et tööandja kõrgemalt poolt võimaldab meil selliseid muudatusi kogu aeg teha pidevalt.
Eks ikka tööandja kõigepealt lähtub nendest oma vajadustest, eks ole, ja selline efektiivne ja tulemuslik töö ja on omad sellised välja kujunenud, noh, nii nagu Külliki ütles ka, et kui sul on 100 inimest ainult hommikusöögil, siis sul ei ole 8 teenindajat. Et neid norme ja neid kõike nagu jälgitakse ja aga see ei tähenda seda, et paindlikust ei ole, vastu pidi, et siis ongi näha, et kas mul jätkub oma inimestest või ma pean võtma kuskil trendist juurde või... Ja oma inimesed on seal koormus 0,25 või 0,20 kuni täiskoormus on välja, et hästi erinevalt, eks. Ja tegelikult, mis mulle meelde tuli, et see, kuhu meie jõudsime nii-öelda läbi koroona, on ka selline osakondade vahel selline risti töötamine. Et mäletan, kunagi oli nagu väga keeruline saada, et kui sul oli nii-öelda töötajal see üks oma koduosakond, siis sealt teda kuhugi teise osakonda appi oli suhteliselt keeruline saada. Aga nüüd, kui oli siis laual see, et kas ma olen valmis tegema mõnes teises osakonnas või ma hoopis kaotan oma töökoha, eks ole, et see on toonud ka seda paindlikkust, et inimesed on õppinud paraleelselt ka teisi ameteid, et no meil üks noormes, ta on meil muuseumi giid, siis ta teeb meil hommikusööki, ta on suuteline tegema meil müügiteeninduses tellimusi ja ta on võimeline tegema check-in'i, check-out'i vastuvõtus. Ja muuses see ei ole ainult painlikus, see tegelikult on ka vaheldusest, et seda tegelikult praktiseerivad väga paljud majad ja personal on selle väga hästi vastuvõtnud just selle pärast, et ma ei tahagi teha võibolla kogu aeg ühte sama tööd, kuigi mu kliendid vaheldavad ja kui iga päev on natukene uus. Aga kui täna on niimoodi, et mul on vaja konverentsi osakonnas nagu abilisi, siis ma tean selle peale kindel olla, et ma helistan vastuvõttu ja sealt tuleb kohe abivägi, me paneme koos selle konverentsi üles. Et tegelikult on see nagu tore. Vaheldusrik. Et on, noh, nagu räägitakse, silotornid, et siis need on hakanud seal nagu kaduma, et see hotell või üksus, noh, töötab nagu ühtselt, et see hommikusöögi teenindaja muretseb ka sellepärast, et õhtu saaks konverents peetud, sellepärast, et see on kõik nagu meie nagu ühine maine ja kvaliteet ja lõpukokkuvõttes see tulu siis, jah. Kiiretel päevadel on ka raamatupidajad hotellijuhid hotellitube koristamas ja rahulikematel päevadel joovad nad koos samade inimestega kohvinurgas kohvis jõud kringlit. Ja hotellides on ju ka see, et ütleme, kui räägime, et suvi on see, kus on täituvusnumbrid kõrgemad ja on rohkem tööd, aga seda mitte igas osakonnas. Mm-hmm. Et näiteks konverentsid ongi suvel reeglina pausil, eks ole, et ettevõtted ja koolitusfirmad nad ei korralda oma üritusi, et siis ka need inimesed, kes tavapäraselt seal konverentsi teeninduses töötavad, et nemad töötavad mujal. Mm-hmm. Väga hea. Meil on tulnud paar küsimust ja ma olen ikkagi püüdnud kõik küsimust, mis tulevad ära küsida isegi siis, kui võibolla põgusalt on sellest juttu olnud, aga me saame lihtsalt nagu seda üle kinnitada. Ja üks küsimus on väga konkreetne, selline kas küsimus, et kas ka pensionäridel on võimalik kandideerida? Et mul on nagu tunne, et see ikkagi kohati jookseb nagu sealt, et kui ma olen pensionäärine, siis minul sinna asja ei ole, kuna seal on kiiresti vaja tegutseda, seal on vägagi mõelda suured koormused ja nii edasi ja nii edasi. Ehk et küsimus siis, mida te saate nüüd vastata ja siis seda ka põhistada, kas jah või ei? 10 korda, jah. Jah, loomulikult, et ega siin ei ole mingit vanuse piiri, et kui sa oled jõudnud pensioni ikka, siis kandideerida ei tohi, et siis kõik oleneb inimesest endast, tema valmisolekust ja tõesti tema soovis seda tööd teha, et vanus siin küll takistuseks olla ei saa. Küllik ütles enne minust, et see on ainult number seal passis, et kes seda vaatab. Peaks Tallinki personali osakonda, ma ei tea, mis tegema, lähen ise sinna poole kohaga tööle, hakkan värbama pensioniaas inimesi selles mõttes, et või kuidagi
seletama või julgustama või mida iganes tegema. Mul tundub, et tõnud on sellega väga hästi, et ikkagi järjest ju tuleb vanemad inimesed ja neid edulugusid on hästi palju. Ja tuleb ja ära ei lähe. Selles mõttes on nii tore. See on parim. Ja edulugused on palju, et kindlasti tasub tulla. Ja. Et ütleme, siin ei ole vahet selles, et kas sa oled noor või juba pensionieas, et kui on siis ettevõtte välja reklaaminud töökuulutuse ja ta vajab endale sinna selle töö peale inimest ja kui seal on siis välja toodud need oskused ja nõuded, mida see ametikoht eeldab, et siis kui ei ole noorel seda, ei ole vanal seda, et siis ta lihtsalt ei sobi sellele tööle. Mm-hmm. Aga see, et kui ei ole töökuulutuses välja toodud, et üle 25 mitte kandideerida, siis nii ongi, et kõik võivad tulla. Ja ei ole vahet, kas mees või naine, eks ole. Ei mingit diskrimineerimist, kõik on oodatud. Seda on hea kuulda, et mul lihtsalt üks selline paraleel tuli. Ma mäletan palju aastaid tagasi, kui töövõime reform käivitus, et siis me tööandjatega suhtlesime ja eriti just, mis on tööstussektor, ütles, et teate, see on väga hea mõte, aga et meie paraku ikkagi ei saa võtta need inimesi, kuna meil on siin kindlad normid ja koormused ja ohutus ja nii edasi. Ja siis läksid mõned aastat mööda ja me nägime, kuidas tegelikult ka vähenev töövõimega inimesed selles sektoris väga edukalt töötavad. Ja ongi see sama, et sa vastad nõuetele, aga see tempo ja koormus ja paindlikus saab sinna nagu juurde tulla. Nii et tegelikult selle sama külalislahkuse sektoriga on ju ka, et kõrvalt vaadates võib tunduda, et seal peab olema väga kiire, seal peab olema tugev, aga tegelikus on ju see, et sa saad valida nagu vastavalt enda tempole ja sellisele töötamise ajale sobiva aja ja siin tullakse vastu. Et võibolla see on nagu oluline siis nagu julgustada inimestel kandideerima sellele kohale. Siin on teine küsimus ka, mis on seotud sellise jaaga, et miks me Eestis siiski ei näe vanemajalisi teenindaja rollis. Ja et kui minna restorani või kohvikusse, on ettekandjad pigem 20 kui 60. Et siin käis küll läbi, et seda juba hakkab nagu olema. Mm-hmm. Seda võiks kahtlemata rohkem olla, aga eks seal ongi tegelikult see sama müüt, millest me võibolla ennem põguselt rääkisime, et me oleme teenindusse võtnudki võibolla rohkem nooremaid just nimelt selle keeleoskuse arvuti oskuse põhjal juba nagu mitukümmend aastat tagasi ja see on jäänud kuidagi nagu meile külge see silt, et siia tulevad noored. Eks ta muidugi on ka see, et see on hea töökoht just oma painlikuse tõttu ka tudengitele, et see tundub nagu üks väheseid võimalusi, kus sa saad käia ka väga väikese koormusega ja nendel nädalapäevadel või õhtutel tööl, kus nagu sulle kooli kõrvalt sobib. Aga tööandjate poole pealt võin küll kinnitada, et järjest rohkem nagu tuleb seda nagu nii-öelda nagu sükkast suundumust või vajadust, et meil on vaja stabiilsema, et meil on vaja nagu inimesi, kes tulevad oma elukogemuse ja väärikusega, kes päriselt ongi siin kauem kui ainult 2 kuud, ainult suve vahajaks, et tegelikult on vajadus olemas, aga tõsi on see, et kui me võrdleme näiteks siin Lääne-Euroopaga, kus me näeme neid väärikaseas kelnereid ja ettekandjaid ja hotelliadministraatoreid, siis meil kohtab neid harvem. Neid kohtab järjest rohkem ja rohkem, aga siiski võrdles Lääne-Euroopaga harvem, aga meie teeninduskultuur on ka väga noor. Ja siin on ka võibolla ühelt poolt mõjutab seda, et me ei näe neid küpsema seas kelnereid, ettekandjaid või hotelliadministraatoreid. Ka see pool, et selline ühiskondlik surve või. Olen kuulnud ka ütlemas, et oi, ma olen juba üle 40, mis ma siin ikka enam kelnerina töötan. Teised mu sõbrad arvavad, et ma ei ole edukas. Mm-hmm. Et ka võibolla on kujunenud omad sellised mõttemallid, et kui ma juba teatud ikka jõuan, et siis enam see töö mulle ei kõlbagi teha. Mm-hmm. Ja, et defineeri siis nüüd edu on. Ja. Kui inimene audib oma tööd, ja. Tegelikult tunneb rõõmu sellest, mis ta teeb. Minu mõttes see on nagu kõige suurem edu, mis sa elus üldse võid saavutada. Aga kuidagi on nagu mõjutanud ka see, et mis teised ütlevad. Mm-hmm. Aga kui palk oleks väga hea? Kui palk oleks väga hea, kas see läheks presidendiks? Ja, kas see mõjutaks? Et millest see tuleb? Selline nagu
vale häbi või? No ei tea, no tegelikult ikkagi on ju ikkagi nagu kohti, kus palk on ka väga hea ja inimesed ei lähegi sealt ära, sellepärast, et palk on väga hea ja neile meelib see töö, et nad ei saa kuskil teistes sektorites samaväärset tasu. Et kui sa oled ikkagi ise tubli ja töötad ettevõttes, kus on nagu seda võimalust nii-öelda ise omalt poolt panustada ja see läbi ka vastu saada, siis palk ei ole takistus. Noh, ilmselt nagu tõesti ei ole võrreldavad hommikusöögi teenindaja ja ma ei tea, riigikogu liikme palkad, aga töö on ka hoopis teine, ma ütlen. Ja jah, eks see vastutus ja kõik see mõjutab ka seda palka, eks ole, aga seda, et kas inimene soovib töötada ütleme kas või kelner ettekandja ametikohal mõjutab ka see, et milline on see sisekliima ja suhtumine töötajates ühes või teises ettevõttes ja ikkagi kui sul ka kuskil pool makstakse veidikenegi rohkem palka, aga sa tunned, et sul ei ole seal hea olla, sind ei väärtustata seal. Et siis sa oled valmis tulema ka veidi madalama palga peale, kus sa tunned seda, et sul on toredad töökaaslased, sul on tore ja mõistev juht ja et siit väärtustatakse inimesena. Ehk siis personali osakonnast peaks inimene jõudma ikkagi konkreetselt selle ametikoha nii, kuhu ta kandideerib, et ta saaks proovida, ta saaks vaadata, et ta saaks näha, millist inimest, aga ta hakkaks koos tööle. See on tegelikult väga oluline. Ja kindlasti, et need töökaaslased on nagu väga olulised, et ühed meist sobivad paremini ühte tüüpi inimestega, teised teist tüüpi inimestega, aga see omavaheline keemia on ka väga oluline. Nüüd me oleme rääkinud siin painlikustööd, me oleme rääkinud palgast. Räägiks ka sellest, et mis on need omadused, mida siis selles valdkonnas tööandja eriti hindab? Ma tea, Külliki, kui korra ka küsisin, et kui sina nüüd peaksid värbama. Kindlasti tuleb seda ette, et kui sul on tarvis enda meeskonda või kindlasti tiimi võtta kedagi, et mis sinu silmis on, et sellised 2-3 väga olulist, mida sa vaatad ja... No peab olema kindlasti avatud, suhtleja ja sa näed selle inimese kohe ära, kuidas kuigi päris kohe ei näe võibolla, sellepärast, et algselt võibolla inimene kohmetu natukene või ei ole päris tema ise alguses. Aga lihtsalt selline, ma ei oska öelda. Kui inimene tuleb ja ta tahab kandideerida ja ta istub mu ees, ma ei tea, ma näen ära selle, et jah, ta sobib. Ja ongi, kõik ma ei oska, see on see sisetunne, mis ütleb, et... Kuskil seal esimese paarikümne sekundiga sa saad juba aru, kas tal silmad säravad, kas tal naeratus tuleb näole või ta ei julge sulle otsagi vaadata või ta hakkab sulle andma nagu natukene nagu vastuseid, mida sa ootad, et ta sulle ütleks või annaks. Seda ei oska niimoodi kirjeldada, ma ei tea. Ja kindlasti peab olema see soov ja tahtmine teha seda teenindustööd, et see tahtmine teisi inimesi aidata, panustama oma aega, oma oskusi selle teise inimese vajaduste heaks, kindlasti peab olema ka kõrge kohusetunne. Ja soov nagu ikkagi kogu aeg nagu anda endast see kõige parem osa või see, et sa tunned, et sellest sinu tegemistest sõltub see, et millise tundega lähevad need külalised meie juurest ära, kas tal tekib see wow-effekt, kas me oleme läinud sellele külalisele nii öelda selle sammukese vastu, et astunud oma poolt selle esimese sammu, et see toob tagasi ka kindlasti nendele töötajatele selle hea tunde, et mul on täna läinud tehtud see hea sooritus või
Ennem kui meil see saade peale hakkas, meenub mulle see, kuidas sa ütlesid, et sa eile ütlesid vähemalt 600 korda, et hüva itsenäisuspäiva ja tegid nendele inimestele selle, nii-öelda selle pidupäeva tund. Ja inimesed olid nagu sula või sellised, nad olid veel rohkem olemas ja õnnelikumad. Aga ma tahan siin kohal öelda seda, et kui värbama peaks, ega siis selles värbamisprotsessis, kui sa esimest korda inimest näed, temaga suhtled, teda küsitled, ega siis sa päriselt õiget sotti ei saa sellest inimesest. Konkreetselt ta peab tulema ja tegema seda tööd. Ta peab olema selles meie keskkonnas ja alles siis sa näed teda, milline ta on, milline ta võib olla, milline ta võiks olla ja kas ta sobib ja tegelikult võibolla, mis ma ise nagu tahtsin välja tuua, et me ei saa nagu liiga palju ka üldistada, et meil on vaata vaja neid inimesi, kes koheselt naeratavad, koheselt silma vaatavad. Et tegelikult on hotellid on ju nii nagu mitmekesis, et meil on erinevad osakond, et meil on ju hotellid, kus on spaad, kus on konverentsiosakonnad. Meil on hotellides näiteks ka väga olulisel kohal on puhtus, ehk siis puhastusteenindus. See meeskond, kes valmistab kõik need hotellitood ette külaliste saabumiseks, seal ei ole nii oluline, et sa nagu kõikidele otsa vaatad ja naeratad või keegi hirmsasti suhtled, seal on olulised hoopis teised väärtused ja oskused. See selgub kõik töö käigus või tähendab selle proovipäeva käigus, kui see, mitte proovipäeva, mis nüüd on selline tutvumistöö. Jah, selle käigus selgub kõik. No igal juhul nagu hotellid pakuvad hästi palju erinevaid võimalusi ja kui kellegi on huvi või hakkas nüüd mõtlema, et võiks ikkagi nagu selle jala ukse vahel sisse panna ja tulla vaatama ja natuke uudisimulik olema, siis tasub personaali inimestega maretisugustega kokku saada, rääkida oma nagu mõtetest, soovidest, võibolla ka nõudmistest töökohale ja siis tegelikult oskavad nüüd hotelli personaali inimesed ka sinna kõrvale panna need ametikohad, kuhu ta võiks obida või mida võiks proovida. Ja me alati pakume võimaluse välja, et tulge proovima, et me ei pea enne tegema pikaajalist lepingut, kui te olete kindlad, et see on see töö, mis teile tegelikult ka nagu sobib ja istub. Ja mida ma veel julgustaks, et kui inimesed kandideerivad, tunnevad huvi nende teenindussektori ametikohtade vastu, et rääkida ka juba esimesel kohtumisel ära ka need oma ootused või need oma soovid või tuua välja, et mida mulle meeldib teha, milles ma olen nii-öelda tugev ja võibolla, et need, et mida, milles ma tunnen ennast nagu ebamugavalt, ebakindlalt, et sellise vestluse käigus saab leida ka need kõige paremad variandid siis, et sa kandideerid nüüd ühele positsioonile, aga et võibolla sulle oleks hoopis nagu sobivam mõni teine töö. Et lõpkukkuvõttes kõige olulisem on see, et inimene teeks midagi sellist, mis talle ka midagi nagu vastu annab sellist nagu, ja me ei räägi siin kohal ainult palgast, aga ka emotsionaalses plaanis on ju, sest kui sa lähed tööle, kui sa hommikul juba lähed tundaga, et sa ei taha seda tööd teha, siis tegelikult mitte keegi ei ole nagu sellest töötegemisest õnnelik, et pigem leida nagu need väljakutsed ja need tegevused, mis annavad sellist mõnusat ka emotsionaalset rahulolu. Just, üks küsimus on siin vahepeal veel tulnud ja kuna meil on 10 minutit veel siin jäänud, et siis et see küsimata ja vastuseta jääks ja küsimus on siis selline, et kuidas kliendid siis vanemajaalistesse teenindajatesse suhtuvad, kas on erinev sellest, kuidas suhtutakse noortesse, et võibolla siin ka saate tuua välja midagi, kas on eripärasid? Mina võibolla, ma ise võibolla ei ole päris 55 pluss, on ju, aga noh, võrreldes 20 aastaga ma olen ikkagi nõksa nagu vanem ja ma saan välja tuua näiteks selle, et viimane kogemus on see, kus me siis nagu oma meeskonnaga teenindasime ka hotellis ja minu jood rahad olid kõige suuremad. Väga hinnati. Mulle tuleb ka meelde üks näide, kus meil on üks hommikusöögi selline hostess, kes siis võtab vastu, juhatab
juba ka jõudnud pensioni ikka see proua ja tõesti ta on nii soe ja südamlik ja kliendid saadavad talle nimelist tagasisidet väga tihti. Vahepeal ta oli ikkagi otsust, et ta läheb nüüd ikkagi natukeseks, jääb tööst kõrvale, nüüd on ta meil tagasi ja kliendid vahepeal küsisid, et aga kus see proua on kadunud, et tunnevad puudust. Et, ja noh, ütleme samamoodi on ka selliseid noori teenindajaid, kes saavad nagu väga, väga tihti personaalset nimelist tagasisidet, aga see ikkagi kõige rohkem ta ei sõltu vanusest, vaid ta sõltub sellest inimesest endast ja mis mulje ta sellele meie külalisel on jätnud. Et, ja võtta vanematel inimestel on siin võibolla teatud eelis, et mida vanemaks me saame, seda rohkem me oleme ise nagu ise endaga rahul, et me ei ole ise endaga võibolla konfliktis on ju. Ja läbi selle me saame ka sellist enesekindlamat ja mõnusamat teenindust pakkuda. Et kui me ise endast oleme juba hoolitsinud, siis meil on seda potentsiaali ja seda võimalust nagu selle teeninduse poole pealt just ma olen tähelepanud seda, et just need vanemad teenindajad, kes mul saalis liiguvad, nad jäävad klientidega rääkima. Kliendid suhtlevad nendega ja siis ma olen vaat, oot, kus sa nüüd oled? Tema räägib seal kliendiga, klient küsib, ta vastab. Kõik igasugused vahvad küsimused tulevad sealt, kuidas minna, kuidas kuhu poole pöörduda, kust ära keerata. Oppis teised küsimused, eks ju, ta vastab ja ta suhtleb kliendiga. Miks mitte? Ja see on nii tore. Aga see ei tähenda seda, et need nooremad ka seda ei tee. Nii et selles mõttes on... Et see ei sõltu vanusest. Ei sõltu jälle järjekordselt, ei sõltu vanusest. Seda on hea kuulda. Meil nüüd lõpetuseks, kui nüüd midagi ei rääkimata, siis te saate veel seda tuua siia sisse, kui teil tundub, et midagi ei rääkimata. Mina ikkagi tahaks nagu võibolla veel kord välja tuua selle, et kuigi ma täna nagu olen hotellide restaurantide liidu juht ja ei ole nagu igapäevaselt kättpidi seal teeninduses, siis mina tegelikult päriselt väga igatsen nagu neid päevi, kus ma saaksin nagu kliente teenindada ja hotellijuhina ma ka nagu täiesti teadlikult plaanisin oma päevadesse neid hetki, kui ma lähen ise nagu vastuvõttu letti või lähen hommikusöögile, sest see just nimelt see emotsionaalne laeng, see klientide või vahetu tagasi seda, et see andis nii palju energiat juurde, et ma ei vahetaks seda teenindus osa nagu küll kerge käeliselt mitte millegi muu vastu, et just selle nagu töösisu suhtlemise emotsiooni pärast. Just nimelt see on see, miks pärast mina ei ole kuskile mujale läinud. ja kindlasti, et kui ka need inimesed, kes meid täna on vaadanud ja kuulanud, tekib see huvi ja soov, et ma tahaks ka proovida, siis kindlasti tasub võtta ühendust ja tasub tulla ja vaadata, et mis siis see külalislahkuse sektor endast pakub, sest see on tõesti hästi vaheldusrikas. Ja. Ma võib-olla isegi julgustaks, et isegi kui ei ole, nagu, et, kui näiteks oma kodukohas või sellise mõnusa nagu logistiliselt hea koha peal on mõni hotell, mis on positiivselt silma jäänud või restoran, mis on positiivselt silma jäänud ja seal ei ole võib-olla parasjuga aktiivset töökuulutust, võtke ikka ühendust. Tegelikult tihti peal nagu need töökuulutused ei ole aktiivsed, otsitakse kuskil teistes kanalites, aga midagi pakkuda on. Väga head soovitused tõesti, et üks on kandideerida, kui on kuulutus, aga just, et mõnikord on ju ka see, et inimene tunneb, et see sobib mulle võibolla elukohaga seal töötada, see õhkond sel kohas on väga hea, et kas seda on hea teha, et lihtsalt küsida, kas teil hetkel otsite ja isegi kui otsita, et jätta siis enda kas CV või kontaktid, et tööandjad mul tundub on selles osas ka täiesti paindlikud, et tekib selline mingisugune nagu CVD andmebaas tõenäoliselt, jah, et kus siis nagu ühendust võetakse. Ja vist Külliki poole pealt oli see, mis sina välja tõid, et tuleb proovima tulla. Ja? Muidugi absoluutselt Tallinn Spa konferents hotell, kus mina olen, palun väga. Otsige restoran üles, tulge, võtan teid soojalt vastu ja
siis juba enne seda veel personaliosakond on olemas ja te iganes helistage, tulge ainult. Ja kui me hakkame järjest edasi suve poole liikuma, siis on järjest suuremad need võimalused seda tööd leida, et loomulikult on ka praegu ja ma veel ütleks ka seda, et kui tekis see huvi riski hetkel ise nagu ühendust võtta, kui te teate kedagi, kes töötab mõnes hotellis või restoranis, kus te tahaksite väga töötada, siis öelge talle edasi, et mind õudselt huvitab see, et näiteks meil on juba mitu aastat selline kampaania kutsu sõber tööle. Ja et kui meie töötajad on kellegi inimese tööle soovitanud, siis ka see inimene, kes on olnud see soovitaja, ka seda me peame meeles ja premeerime nii, et Tegelikult tulebki hästi palju valdkonda läbi soovituste. Et keegi teab sinna. Kedagi, kes teab jaa, kedagi. Just, ja nii võetakse. Jaa, nii tuleb. Palju. Suurepärane ja suur aitäh teile Killu, Maret ja Külliki. Lahked inimesed. Teilega oli väga, väga meeldiv see pooltest tundi veeta, nii et ma usun, et need, kes seda ka praegu vaatasid või hiljem sattuvad vaatama, kuulama, et te saite siit tõenäoliselt sellised julgustavaid sõnu ja kindlasti ka selliseid müüte, mis murti, mis on seotud võib-olla palgaga, paindliku töötamisega selles sektoris ja kindlasti ka vanusega, et neid inimesi, kes on seal juba üle 50 eluaastajaga pensioniaalisi, tegelikult töötab ja järjest rohkem neid sinna ka tööle tuleb ja siin viimaste soovitustena ju saite kuulda, et ükskõik millistel meetoditel, kas kandideerides läbi CV või tulles tõesti koha peale ja andes endast teada. Ja loomulikult ka töötukassa korraldab värbamispäevi ja töömesse, et ka seal on selle sektori ettevõtted esindatud, nii et tasub ka sinna tulla kohale ja uurida lähemalt, nii et tore. Oli veeta see aeg lahkete inimestega külalislahkuse sektorist. Aitäh teile vaatamast ja kohtumisteni. Aitäh.